50 languages. 93. 93. 93. Subordinate clauses. If. 从句连词，是否，会不会。从句连词，是否，会不会。I don't know if he loves me. 我不知道他是否爱我。我不知道他是否爱我。I don't know if he'll come back. 我不知道他是否回来。我不知道他是否回来。I don't know if he'll call me. 我不知道他是否给我打电话。我不知道他是否给我打电话。Maybe he doesn't love me. 他是否爱我呢？他是否爱我呢？ Maybe he won't come back. 他会不会回来呢？他会不会回来呢？ Maybe he won't call me. 他会不会给我打电话呢？他会不会给我打电话呢？ I wonder if he thinks about me. 我问自己，他是否想我？我问自己，他是否想我？ I wonder if he has someone else. 我问自己，他是否有别人？我问自己，他是否有别人？ I wonder if he lies. 我问自己，他是否撒谎？我问自己，他是否撒谎？ Maybe he thinks of me. 他是否想我呢？他是否想我呢？ Maybe he has someone else. 是否他有另外一个女人呢？是否他有另外一个女人呢？ Maybe he tells me the truth. 他说的是否是实话呢？他说的是否是实话呢？ I doubt whether he really likes me. 我怀疑他是否真的喜欢我。我怀疑他是否真的喜欢我。 I doubt whether he'll write to me. 我怀疑他是否给我写信。我怀疑他是否给我写信。 I doubt whether he'll marry me. 我怀疑他是否娶我。我怀疑他是否娶我。 Does he really like me? 他是否真的喜欢我呢？他是否真的喜欢我呢？ Will he write to me? 他是否真的给我写信呢？他是否真的给我写信呢？ Will he marry me? 他是否真的会娶我呢？他是否真的会娶我呢？